Les îles dorées, au vent joyeux de la bonne nouvelle, les tables s'ouvrent, et sa merveille est telle que les naïfs bergers en sont troublés. Illuminant la crèche sombre encore, l'enfant paraît en un orbe d'aurore, plus blond que l'or des métailles et des blés. Tout reluit sous l'humble chaume en ruine, tout irutile aux nuits de Palestine, tout au ciel d'aube pâle, est son reflet. Lune magique, est-ce ton sortilège? Est-ce l'éclat de ta blancheur de neige? Est-ce ton charme, ô bel enfantelet? Un homme est là, grave comme en un temple, hiératique, il admire, il contemple, ne sachant plus que bénir à genoux. En son long voile et dans sa blanche robe, pudique et belle, au regard se dérobe une humble femme au profil triste et doux. Couple candide, il reste sans parole, le front ceint d'une opaline auréole, navré d'amour et de ravissement. Le père exulte et la mère soupire, tendre, elle fait effort pour lui sourire, mais son sourire expire tristement. Elle, la sainte, elle, l'immaculée, comme elle est confuse, émerveillée, tout à son rêve et tout à son affront. Elle se voit dans une bergerie, et, pour son Christ, non pour elle, Marie pleure, le glaive au cœur, l'épine au front. Le nouveau-né, demi-nu, que l'haleine du bœuf et de l'âne réchauffe à peine, tout frêle et tout mignon, tremble et vagit. Le plus modeste entre toutes les mères, se meurt de honte, et le sang de ses pères, comme une pourpre à sa tempe rougit. Dans ce réduit de misère, les anges, venus du ciel, modulent les louanges du gracieux petit roi de Sion. L'oreille entend la harpe qui console, la tendre lyre et la tendre viole, et le théorbe et le psalterion. Mais ni le luth qui berce et qui caresse, ni la viole exquise de tendresse, rien n'a charmé le souci maternel. Pensive, au bord de la crèche accoudée, elle pressent, crucifiante idée, quelque chagrin qui lui semble éternel. Les séraphins suspendent leur cantique, et l'âpre son du hautbois bucolique se mêle au frais gazouillis des pipeaux. Le corne a pris sa voix la plus câline, et le roseau langoureux, en sourdine, chante à ravir l'âme des bleus oiseaux. On croit ouïr les endormeuses plaintes de l'air parmi les légers térébintes, du soir parmi les pâles oliviers. Dans la blancheur de la lumière astrale, monte et descend la fraîche pastorale, que dit le cœur rustique des bouviers. Cette musique élyséenne coule, et, vrai miracle, ondule et se déroule, s'achève et file en sanglots inouïs. Des femmes vont à l'adorable juive offrir, avec la myrtille et l'olive, rose et lys tout frais épanoui. Silencieux, dévalant les collines, orientés par les clartés divines, déjà, voici les chameliers du Nil. Ils ont offert l'ambre et la cinnamome, et ces lotus d'oasis dont l'arôme calme et guérit le mal le plus subtil. Ni les soupirs des pipeaux et des flûtes, ni le Noël des chevriers hirsutes, rien n'a charmé le maternel souci. Ni les lotus, ni les lys de Judée, ni le Liban des rois de la Chaldée, rien ne l'allège et rien ne l'adoucit. Dans son berceau, que la mousse encortine, l'enfant s'éveille, et sa lèvre enfantine s'ouvre et sourit d'un sourire de ciel. Sur cette bouche idéalement rose, la mère, moins songeuse, moins morose, pose un baiser mouillé de pleurs de miel. Ô tendre pleurs, délicieuses larmes, est-il quelqu'un qui résiste à vos charmes? Femme, tes pleurs font pleurer tous les yeux. De son réveil, calme, à celle dont l'âme, d'inquiétude et d'angoisse se pâme,
le Fils envoie un regard à Dieu. Nul pavillon d'impérator n'égale ce gîte où lui la gloire filiale, ce lit de paille aux rideaux de soleil. Le pâtre adore et Joseph s'extasie. Certes, jamais les huchiers de l'Asie, ni les bouviers n'ont vu tableau pareil. Vision rose, exquise épiphénie, divine idylle à jamais non finie, charmante encore après 1800 ans. Ô Bethléem mystique, des deux mondes, peuple et roi, caravane profonde, à pleine nef apporte des présents. Bercail d'azur, asile de mystère, où le Noël amoureux de la terre alterne avec le cantique des cieux. Crèche où naquit l'agneau des paraboles, agreste autel des célestes symboles, je vois s'ouvrir ton chaume harmonieux. Tout ébloui, sur le seuil je m'arrête, je me prosterne et je courbe la tête, dans la pénombre, en silence, à l'écart. Pour te louer, divin berceau, j'aspire l'harmonieux lyrisme qu'on respire dans les motifs des aèdes de l'art. Ô mère pure, ô vierge maternelle, vase de nard qui déborde et ruisselle, inonde-moi des flots de ton amour. Je vais bercer ta peine et ta hantise, adoucir le mal qui te martyrise. Je vais aimer ton Jésus sans retour. Suivant les pas des bergers et des mages, je viens offrir l'encens de mes hommages. Connais-je l'or des antiques Crésus? Ah, laisse-moi, Vierge, Mère divine, prendre entre mes bras, presser sur ma poitrine, ton bien-aimé, ton trésor, ton Jésus. Je veux que ma lèvre à sa lèvre touche. Combien heureux je serais si ma bouche pouvait chanter un chant digne de toi. Mais c'est en vain que mon hymne s'élance. Suspends ton rythme, ô mon cœur, le silence exprime seul mon extatique émoi.